Оят! Шумбратадо весе пицязь валонть марто вастовомас. Те вастовомадонть мейле кандтнить потсонок умок ды окойники сон топавтовсь. Течи тезэнь пурнавсть сеть, кить алкукс вечксызь эрзянь валонть, кинь седейсэ палы шкинемань толнэ ды кить алкукс кемить валонь ине виентень. Ялгат, течи минек инженек, вал, од эрзянь сёрмадыцянь курось чапатано. Те вейсэндявксонть содасызь весе. Сонензэ кавто иеть. Сон ульнесь теезь Сятко журналонь редакциясо. Вал куронтень совить Саранск ошонь эрзянь од сёрмадыцятне. Мезекс сынест эряви ды мезе те сыненст максы? Пек сеедьстэ од сёрмадыцянтень стака муемс чарькодиця ломань, лезкс, малавикс ойме, сэтьме тарка, косо сонзэ вастсызь эсест вейке мельсэ мартонзо арсицят, теке ормасонть сэредицят. Кода ды мезекс чачсь валось, теде арсетяно тенк пачтямс эсенек арсевть а покш видеонть вельде. Ванодо. вал Татьяна Васильевна Разгуляеванень, Сятко журналонь прявт редакторонть, конась венстясь кедь те ёроков сёрмадыцянтень. Видьстэ меремс, ушодыцясь аволь мон, коллективесь пек од, перьканзо пурны ломанть. Мезе меревлинь? Весе содыть, чарькодить, эрьва мезенть сы шказо анокстави течи. И ютыть зярыя иеть, и парсте карми чарькодеме, мезе минь теинек, мезе эзинек течи ней. Ну, видьстэ меремс, литературась аволь истямо тев, конань норовозо, кода мерить, онкстави сёксня. Ялатеке од сёрмадыцянь кастомась тевесь аволь шожда, кувака, эрявить ламо вийть путомс, превть, шка, ну и, кода мерить, цидярдома эряви. Сятконь важодицятне мукшныть тенень шка, и паряк секс вана те валось панжовсь минек сяткосо. Виде, видечинзэ кис эряви нама ледстямс од сёрмадыцятнень кастомасо покш таликазо минек писателень союзонть ды Чилисема журналонть. Чилисема журналось ози кода мерить вишка сёрмадыцятнень марто. Сёрмадыцянь союзось иезэнзэ кавксть ютавтни семинар. А вана Сятко журналсо те вана курось кода теевсь, ней уш малав кавто иеть. Од сёрмадыцятне пурнавкшныть сеедьстэ и кортыть эсь тевдест, ловныть эсь сёрмадовксост, сехте партнэнь минь печататано Сяткосо. Тень туртов ули башка рубрика, но кона лемезэ од вайгельть, и сеедьстэ макснетянок сеть сёрмадовкстнэнь, од сёрмадыцянь сёрмадовкстнэнь. Ну, мезе, эряви меремс, Сяткось весе эрямонзо перть ульнесь истямо курокс, кона пурнакшнось, сон вансь аволь ансяк койне кирданок, сон васняяк вансь валонть, эрзянь валонть. И сонзэ пек свал пурнакшныльть аволь ансяк сёрмадыцят, сестэ сакшныльть учёнойть, тонавтыцят, истя ломанть, ловныцят. И сон кадови те шкамс истямо. Ну, вана ледстяса, сяткось од сёрмадыцятнеде мелявтсь. Сестэ, зярдо прявтокс ульнесь Иван Алексеевич Калинкин, мейле Александр Макарович Доронин, Александр Васильевич Арапов, ну и теке, теке коень колатано миндяк. Мон пек кенярдан, минсь Сяткосо таго вельмесь, кода мерить, тевесь ледстяса. Мон зярдо ещё од ульнинь студентэкс Эрзянь правдасо ульнесь тешкине курыне истямо. И минь пек кенярдынек, што ульнесь истямо тарканок, козонь пурнавить тот сёрмадыцятне, ёвтылинек мелень арсемат. Василий Иванович Деминэнь покш путовксозо сеньсэ, сон пурнакшнось яла однэнь. Ветясь вейсэндявкскенть Радаев Василий Кузьмич и Втулкин Николай Алексеевич. Ну, мезе меремс, те вана курыненть, од вал, вал курыненть лезэзэ маряви. Маряви сень коряс, неяви, кода од сёрмадыцятнень касы сёрмадыцянь ёрокчист, кода мерить, кемелгады сёрмадыцянь кедест. Мон арсян ансяк, кода мерить, икеле молема ки тенст. Шумбрачи и литературасо ловносемс. Сёрмадыцятнень сеедьстэ тердить ловныцятнень марто вастовомас. Ансяк а эрьва вастовоманть ули поладксозо. Минь тенк ёвтнетяно вейкеде, конань поладксокс кармаськак улеме валкуронь шачомась. 6 тёжат 13 иень эйзюрковонь 21-це чистэ те ульнесь поэзиянь чи, минек пурнакшнымизь Сюлгамо арт-салонось. А содатано мекс, ансяк те вастовомась ульнесь минек туртов лиятнень ёнов а молицякс. Паряк таркась тосо истямо, паряк коштось лия. Кувать тень лангсо арсинек ды кцинек истямо мельс. Тевесь ломаньсэнть, кона мельспаросо топавты эсь тевензэ, путы тенень весе виензэ ды седейлембензэ. Минь истямо ломанекс ловтано Анна Ивановна Луценко, кона сестэ пурнакшнымизьгак. Ялгат, Анна Ивановна течи минек ютксо. Анна Ивановна, ёвтынк эсенк меленк се васенце вастовоманть коряс, кодат сон превть, превс кадсь тенк мельть-арсемат. Инеськеть. Сюкпря истямо паро учиться. Алкукскак не истяса, те ульнесь кавто иеде седе икеле вана те шканть эйстэ минь пурнакшнынек музейс. Се шкане минь ютавтынек музеень проект, конань лемезэ Эрямонь невтема. И тозонь совасть зярыя истят художественной ёнксонь тевть. Васняяк те ульнесь содавикс художникенть Николай Владимирович Рябовонь ськамонь выставказо. Минь содасынек и арсян, что тыньгак содасынк те художникенть те шкане сон кадови пек виев художникекс минек республикасо. Сонзэ темазо, теманзо, творчествань теманзо эрьва кода. Неень шкась, кезэрень эрямось, кезэрень тешкстнэ, сонзэ творчествасо покш тарка занять. И маряви, что те ломанесь весе седейсэ, сэреди. Минек эрзятнень течинь чинь эрямодост, сынь эрзянь келень ванстомадо, сонзэ культуранть сюпалгавтомадо. И секскак сонзэ выставкась свал тети покш событий, покш невтема, покш чи минек эрямосонть. Сонзэ выставкадо башка, тесэ ульнесть еще лия ёнкст. Примеркс сон вастневсь университетэнь университетсэ тонавтницятнень марто, ютавтсь мастер-класс, кода минь мертяно. Еще вейке минь истямо покш ютавтынек тев, кода вельмевтик картинанть. Сонзэ ули истямо покш роботазо чиявтомо. И те чиявтоманть невтизь сонзэ чудемасо, что ли, теемасо минек артистнэ. И секе же лувсо минь истя арсинек вастомс од сёрмадыцятнень марто, марямс сынст сёрмадовксост, сынст вайгелест. И васняяк роботась ушодовсеньсэ, что мон гайгизинь гайгинь Сятко журналонь редакцияс Татьяна Васильевна сюкпря тенк, макссь монень прявт марто кортнемс, кинь васодемс, кинь тердемс. Ивана Пурнавсцинь, Людмила Рябова, Мария Еремина, Алина Подгорнова, тесэ ульнесь и Инна Астайкина, и Николай Артышкин, да? И мон ёвтан тенк сюкпря, что тынь весе сестэ пурнавиде. И минек истямо вадря ютась кортамо творчествадо, Николай Владимировичень творчествадо, и тынк творчествадо. Кунсолынек тынк валморотнень, стихнень, и кортынек сонзэ творчествадо. А ведь лиси, лисни, что тынк, что художникенть и стихень сёрмадыцянть ламо вейкетьксчинзэ. Васняяк теке сонзэ вейкеть тематне. Тематне минек шкась, кезэрень ёнксось, эрьва кодат бажамотне, конань художникесь эсензэ артовкссо невти, а сёрмадыцясь эсензэ сёрмадовкссо. И те минь арсинек теде кортамс, и те лиссь минек пек вадрясто. Те шкас минь ледстнетяно те вастовоманть покш седейлембе марто. Сон кадовсь минек мельс. И кода сестэ минь кортакшнынек, паряк минь карматано пурнакшномо. Ну, эзь лисе минек пурнамс арт-салон кужос, сюлгамо кужос те пурнавксось. Неень шкане сон пекстазь, но мон пек кенярдан, что тынь пурнавиде вейс. И те тынк сёрмадомань од сёрмадыцянь кужось, те алкуксонь кеняркс. Кеняркс весенень, ки вечксы эсензэ тиринь келензэ, ки бажи сонзэ сонзэ валс, сонзэ кортамс, сонзэ кельсэ марямс од сёрмадовкст. И те пек паро. Мон бажан, кадык тынк сёрмадовкстнэ. ламолгадыть. Кадык тынк сёрмадовксто свал гайгить минек тиринь, мазый эрзянь келесь. И лиснить седе ламо книгат, кенярдовтыть минек, а минек эрзянь келесь. Кадык эри, эри и эри.